Bwkrajwk tei bwchamari love story ni kahini tinini video o sana thangui tongo screen o je nugui tongmani mangpili obono khoroksa Bwkrajwk tei bwchamari abo nok ni Uttar Pradesh ni Kasganj jila ni kaisa chikonsa para o aro emonjekon nagotika paithago hamjangma naslema tei paithak thwimani lama o klainani nangkha. O kahini wngkha pramod tei bini buma hwngkha kito bini Bwkrajwk se. O Bwkrajwk tei bwsla soman bwchamari somaj ni joto sima par khlai rwkha. Pramod naithang khe belai kheno normal hai phano borok bai belai kheno tongnani rongo kok rok sanani rongo. Borok jesa phano wngthung okra chikon sak salai joto bai no kok milui tongnani rongo. O bini omo hai talent rok no borok rok bono belai kheno hamjago joto bai no hasa khushi mil khlaiui tongo hinui. Koyek bosor swkang khoroksa bwrwi shivani bai bo kaijakbai mani yagulo parani joto borok rok uansukha tabuk hinkhe joto thik no wngmainai borokni life bo kaham kwrwng khe bo kaijakha hinui. Puila o wngkha khe family o joto hamjakmung bai kupulung joto khushi no tonglaimani. Aboni yagulo kheno twrwk khwnai nukya kubuni kahini se swijak tei wngui tongsio borokni life o. Tamo wngkha hinkhe je bwrwi bai bo kaijakmani bini buma yakhe ba o pramod ni bo buma bobo ma hinui no rwngo tamoni hingka khe obo bini Bwkrajwk buma ni soman no bihik ni se buma hinkhe bini buma hai hinui no bo ma hinui rwngo. Hinkhe shivani ni bini buma bo khoroksa divorce bwrwi bini bwsai kwrwi wngma bai bo saichuk no tongjao a jora o shivani ni bwsai bini nogo no chamri tongnani chengkha. Haikhe no bwchamari tei Bwkrajwk kwnui kok sanani chenglaikhha twrwk mobile number rok nahar laiui. Haikhe borok bufru hamjakmungni lama o klailai thanglaikha borok bo saimanliya hinui sao. O kok rok no lukurok ni bwskango nukjagui belai kheno wanajaknai kok. 6 mas jora haikhe no chwla thanglaichu khlaiui bahana kunfru kheba rang rethai tongo. Bwkrajwk no kunfru kheba mobile rok ni kok no twiwi manui rok tunani haikhe ma thangui tongkha 6 mas jora borok hwijagui mongno malailai tonglaikha. Phiaba o kok rok no bwsajak eba kheba bihik kunu phano saimanya. Aboni yagulo kheno nokni borok rok kaisa kok no notice khlaikha je borok Bwkrajwk bai bwchamari kok salaimani kisa juda. Hai phano uansukjakya je amsuksa kuthuk jora Bwkrajwk wngui khoroksa bwchamari bai boro hai rok wngui tongnani hinui. Amsuksa kuthuko uansukjakya wngui no borok no bo kunu hinrakliya khebo. Tei o kok rok no uansukna phano sana phano kebo sarakya tamoni hingka khe pramod to omo kahai borok ya joto bai no hasa khushi milui se tongo hinkhe ba boro hai rok wngui tongnani bini nature no hai hinui joto uansuklaikha. Phiaba omo haikhe ma borokni din lai thangkha prai 6 mas kaui thangkha borokni o hwijak hamjakmung Bwkrajwk tei bwchamari chasmai tonglaimani kebo phano ter manliya. Phiaba salsa borokni mobile o bwchamari ni mobile o kaisa hwijak photo mankha belai kheno wanajaknai kok. O photo nukmani yagulo joto swrai borokni relationship je hwijak tongmani joto nukjagui phaikha borokni nokni borok rokni bwskango. Social media o kaisa photo viral wngjak je pramod selfie najak bini ganao Bwkrajwk belai kheno srabui sak nanglaijak je omo hai Bwkrajwk tei bwchamari ni omo hai kunu dino phano photo wngnani kokya. Phiaba omo kahai photo nukmani yagulo nokni borok rok joto bebak wanajakbaikha je sob khlai tongmani eba nukmani yagulo nokni borok rok bai swngjakmani yagulo se borok
gosilailia azarao borok planning khlailaikha nokni borok se saimanlai thanglaika hingke ba o nogo tongbai tei wnglia borokni hamjakmungni kini gsaro kebengmung phaio hinui borok arjagani kharnani hinui uansuklaikha bwkrajwk bai bwchamari. Azarao borok kharna hinui nokni je rangjak rijak kisimisa rangrok tongmani o borokno twikha o bwkrajwk tei bwsajwkni je rangjak rok tongmani o borok bo naharkha rirok choi akoi o bwchamari bo bono bike bai naphainani phaikha. Azarao borok thangnani no nai tongmani bwsajwk bai manjak kha khulakuli manjakmani yagulo parao bichar khlai rijakha. Azarao police rok bo sok paikha information manmani yagulo police rok jephru borok no interrogation khlaika masa tei masa alada khlaiui puila furu hingkangke kuno phano gosia wngui tongmani bwkrajwk tei bwchamari aboni yagulo deeply interrogation khlaijakmani yagulo kheno borok twerk khuk chengnani nangkha puila furu hingkangke bwsajwk bai no hamjaklai tonglaimani kaijakha promote ni nogo no tongmani puila furu hingkangke aboni yagulo kheno o bwchamari bini nogo no tonglaimani bwchamari ni nogo bwkrajwk bo yango saichung sori hamya aboni bagui bihik no yango tunui rifhaikha para phaisi. Abro kheno o bwchamari bo aro chamri tongnani chengkha phiaba yang nogo bo samung tongma bai nogo phaima paikha number kwrwi mobile kwrwi wngma bai afur bwkrajwk ni keypad mobile tongo aro call rok khlaihoro hingke o bwchamari to borok bai belai kheno tongnani rwngo kokrok sanani rwngo afro bwkrajwk bo bini bwsai kwrwi saichung divorce khoroksa tongmani aboni bagui kok salaite bufru borok bwchamari bai bwkrajwk hamjakmungni lamao glainani nangkha obo kuno phano sirakliya. Afro kheno kok salaite borok hwijagui hamjaklainani chengkha tei salbrum no bwchamari phaikha afro kaisa bahana khlaiui bihingo bini nogo tunui rwiui bwchamari hingkangke kaisa bahana khlaiui aro tongnani chengkha tei saljak hingkangke aro no chamri tongsinai hinui gosika bo afro kheno bwsajwk eba kheba bik hingkake to hamjakha joto borok to chamri tongya ani bwsai belai kheno kaham promote belai kheno kaham hinui no uansugui hamjakha bini nogoma tongsinai hinui afro kheno tonglaite joto borok twerk sok khlailaikha haifano kuno proof kwrwi wngma bai achomsa sok bo khlaiui manya phiaba saljak photo nongma bai joto khulasa wngnani nangkha hingke norok omo hai bepar no tamo sanani muchung joto comment khlaisa.